Hver er þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Bara svona eiginlega sáttur svona á heildina. Auðvitað með eitthvað í höndunum sem þú hefur ekki vilja tapa, en tapa er í engu síður en margt flott. Þeir voru þarna með nokkra marka mun þarna í fyrra leik sem að fóru upp í 6 mörk. En það hefur verið sárt að sjá það fara niður. Ja, við erum bara, þetta er fyrst skipti sem við erum með svona gott forskot á móti, já, í raun. En við erum bara næsta skrifar að læra að halda því. Finnst þér að það verði svona miðjir barátta hjá valsliðinu núna? Muni harna aðeins eftir þetta jafntefli? Bara sjá hvað gerist. Í þessu jafntefli, finnst þér að það fari eins og fór og kannski vantað að hvíla líkir menn fyrir næsta leik eða bara hafi ekki hvílt? Þannig heldur að hérna næsti leikur múti FH verði? Næsti leikur múti Stjörnin á sunnudaginn. Stjörnin? Byggaleikur, þannig að hérna, við erum bara svona náum okkur strax niður fyrir það og hérna létta einhver morgun og svo byrjum við svona kerið upp. Það er erfiðleikur, mjög erfiðleikur. Ég vona að eitthvað gangi vel þar, en svona þegar illa gengur, langar þeirra oft í leikjum, langar þeirra oft að stökkva svona inn á það sem er ný hættur. Nei. Þú treystir liðinu alveg fullkomlega. Já. En hérna, hvað varstu raun og verið ánægðastu með í leiknum? Já, bara svona, já, fyrstu 45 minna voru flottar, vörðin góð og bara fullt af litlu hlutum sem eru að vera aðeins betri. Það er þá þessi litlu hluti sem maður mætti kannski bæta aðeins. Hvað myndirðu segja að væri sem að þyrfti að bæta fyrir næsta leik? Það er bara svona allt sem handbolti er. Bara að vera svona við miðja og hlupa tilbaka og svo allt þetta klassika. Þetta er klassika. Þakka þér kærlega fyrir.